Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi yang penuh berkat ini, pagi Jumaat, kita akan bahas satu topik yang cukup penting, yaitu insan dan Al-Fatihah. Insan penting karena insan adalah makhluk Allah yang sangat istimewa. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik, paling elok. Sedangkan Al-Fatihah pula adalah induk Quran. Kalaulah Quran itu memang hebat, Al-Fatihah pula dipanggil sebagai induk Al-Quran, Ummul Kitab. Itu sebabnya pemahaman kita menghubung kaitkan insan dengan Al-Fatihah sangat penting. Kita tahu semua umat Islam hafal surat Al-Fatihah. Hafal surat Al-Fatihah. Tapi sayangnya, sungguh banyak dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, yang tidak dapat mengambil pengajaran yang terkandung di dalam surat Al-Fatihah. Padahal surat Al-Fatihah adalah inti Al-Quran, induk Al-Quran. Okey. Dalam masa lebih kurang 1 jam berikut ini, kita akan bahas topik ini. Bila faham, jangan hanya untuk diri sendiri, share dengan keluarga, share dengan orang yang kita kasihi. Itu sebabnya topik ini Ustaz masukkan dalam kitab Wasiatku untuk ahli keluargaku. Malah share dengan grup. Mudah-mudahan sama-sama mendapat manfaat di dunia dan di akhirat. Yakinilah. Semalam kita ada sebut seorang tabi'in yang bernama Muhammad Ibnu Sirin berkata, Inna hadzal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Ilmu ini adalah agama. Hendaklah kamu perhatikan dari mana agama itu kamu ambil. Jangan ambil agama dari sembarangan orang. Cakap dengan agama tidak bawa dalil Quran dan Sunnah. Malah kadang-kadang merapu. Sebut perkara-perkara khurafat, bid'ah, syirik.
Tak payah dengarlah. Ambil dari mana agamamu, iaitu ilmu. Nah, bila ditanya ilmu, coba dengar apa kata para sahabat, para tabi'in, salafus salih. Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu itu apa yang difirmankan oleh Allah, dan ilmu itu apa yang disabdakan oleh Rasulullah. Ustaz ulang. Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Mengapa Quran? Quran kalamullah. Tak ada sedikit pun yang perlu dipertikaikan. Tidak ada sedikit pun dalam Quran yang perlu diragukan. Sebab dia kalamullah yang tak pernah salah. Yang kedua, mengapa qaulur Rasul atau ma qala Rasul, sabda Rasul? Sebab Rasul adalah insan yang maksum, insan yang terbaik. Apa yang baginda cakap adalah wahyu. Sebabnya baginda menjamin, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Pertama Quran, yang kedua sunnah Nabi. Dengar baik-baik, wahai para cendekiawan. Dengar baik-baik orang yang dipanggil profesor, doktor, master dalam bidang-bidang keduniaan. Sikap anda tidak akan percaya kalau tidak ada hujah, dalil, argumen. Terapkan kaedah yang sama juga untuk agama. Bukan dunia saja. Nah, sekarang kita fokus kepada pembahasan insan dan Al-Fatihah. Apa kaitannya manusia dengan kandungan surat Al-Fatihah? Ini dia. Ustaz sengaja bolkan bahagian depan ini untuk kita beri perhatian khusus. Surat Al-Fatihah induk semua surat dalam Al-Quran. Induk, ibu, inti. Kalau kita memandang mulia, tinggi, ibu kita yang berjasa telah melahirkan kita. Quran juga ada ibu. Ibunya itu adalah surat Al-Fatihah. Itulah sebabnya salah satu dari belasan nama surat Al-Fatihah. Belasan. Termasuk surah yang paling banyak namanya. Satu di antaranya, Al-Fatihah dipanggil Ummul Quran. Atau nama lainnya Ummul Kitab. Induk Quran. Surah ini wajib dibaca dalam ibadat yang paling utama, yaitu salat. Salat disebut sebagai tiang agama. Salat adalah perintah Allah yang dijemput sendiri oleh Nabi. Bukan sebagaimana ibadat-ibadat lain Nabi terima dari Allah melalui malaikat. Tapi salat, Nabi kena pergi sendiri menghadap Allah untuk menerimanya. Nah, salat pula sebagai tiang agama
tidak sah kalau tak baca Al-Fatihah. Bukan surat yang lain. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Bukan surat-surat yang lain menunjukkan betapa pentingnya surat Al-Fatihah. Nah, sebagai dalilnya, ini bila bercakap mesti ada dalil. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Fatihah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunjuki kami, ya Allah, jalan yang lurus. Beri kami hidayah, ya Allah, ke jalan yang lurus. Jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Bukan jalan orang yang Engkau murkai. Dan bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Di sini dapat kita lihat bahwa Quran telah membagi manusia kepada 3 golongan. Golongan Siratal Mustaqim, golongan yang kedua, golongan yang dimurkai Allah, Al-Maghdubi 'alaihim, dan golongan yang ketiga, golongan yang sesat, Ad-Dallin. Dengar baik-baik. Sebab ceramah di pagi penghulu semua hari ini, untuk hari ini sangat mustahil. Bila tidak faham, bahaya. Malah memahami tafsir surat Al-Fatihah sangat menolong untuk mendapat khusyuk. Sebab apa yang kita baca, kita faham. Okey, sekarang kita berpindah kepada bahagian pencerahan. Sebab semua kita tahu, Al-Quran ada 2 terjemahan. Terjemahan pertama namanya terjemah harfiah, literal translation, direct translation. Terjemahan kata demi kata. Yang kedua, terjemah maknawiyah. Ini yang dipanggil dengan tafsir. Ini yang namanya pencerahan. Dan kita tidak akan mungkin mendapat pengajaran yang sempurna dari Al-Quran kalau hanya sekedar tahu terjemah harfiah, literal translation. Kita memerlukan kepada terjemah maknawiyah atau tafsirannya. Ini yang dimaksudkan dengan pencerahan. Menurut mufassirin, mufassirin maknanya pakar tafsir. Pakar hadis namanya muhaddisin. Pakar ilmu fiqh namanya fuqaha. Dan lain-lain.
Menurut mufassirin, ulama tafsir, surat Al-Fatihah mempunyai lebih daripada 10 nama. 10. Lebih. Ada yang mengatakan 12, ada yang mengatakan 14. Di antara namanya Al-Fatihah yang 10 itu, antaranya surat Al-Kafiyah. Bukan Al-Kahfiyah, Al-Kafiyah. Surat yang lengkap, sempurna, komprehensif. Yang kedua, surat Asy-Syafiyah. Surat obat, surat penawar. Yang apabila dibaca pada seseorang atau dibaca pada air lalu diberi minum kepada seseorang yang sakit, dengan izin Allah akan sembuh. Dan ini pernah dilakukan oleh sahabat yang dibenarkan oleh Nabi. Ada nama lain lagi, Suratul Asas. Surat asas. Surat basic. Surat utama, surat pokok. Dan nama lainnya Ummul Kitab atau Ummul Quran yang artinya induk atau ibu Al-Quran, dan lain-lain lagi. Banyak. Ada juga namanya dipanggil dengan Sab'ul Mathani, yaitu 7 ayat yang diulang-ulang. Hadirin dan hadirat, menurut kaedah bahasa Arab, sesuatu yang apabila banyak namanya menunjukkan dia sangat hebat. Ustaz ulang sekali lagi. Sesuatu yang apabila namanya banyak mesti memberi isyarat perkara itu hebat. Allah memiliki 99 nama. Hebat tak? Hari kiamat memiliki 21 nama. Malah ada yang mengatakan 29 nama hari kiamat. Yaumuddin, Yaumul Qiyamah, Al-Haqqah, Al-Waqi'ah, Al-Qari'ah. Sangat banyak. Karena sangat hebat hari itu. Demikianlah surah Al-Fatihah adalah surah yang paling banyak namanya, sampai belasan. Surah-surah lain kadang-kadang 2, 3 saja. Lalu surah yang hebat ini kita tak faham. Sangat aib. Sangat tercela bila muslim-muslimat, mukminin mukminat baca Al-Fatihah macam burung kakak tua, macam burung tiung, bercakap tapi tak faham apa yang dia cakap. Ini semua memberi isyarat bahwa surat Al-Fatihah adalah surat yang sangat istimewa. Dan mungkin inilah hikmahnya atau rahasianya, wallahu a'lam. Ia ditetapkan sebagai surah yang tercantum, pertama-tama tercantum dalam Al-Quran. Walaupun surat Al-Fatihah semua kita tahu bukanlah surat pertama yang diturunkan oleh Allah.
melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Bukan. Semua kita tahu. Yaitu 5 ayat pertama dari surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu ayat pertama. Tetapi ia dicantumkan di dalam mushaf, dalam Quran, Al-Fatihah dahulu. Kalau ditanya mengapa? Dan meletakkan Al-Fatihah pada awal Al-Quran atas arahan Allah. Bukan sesuka hati Nabi Muhammad, bukan. Atas arahan Allah. Dan kita dah belajar kaedah ilmu tafsir. Sesuatu yang apabila diletakkan yang pertama, menunjukkan dia mesti yang penting. Rukun Islam. Rukun pertamanya bukan salat. Begitu juga puasa, zakat, haji. Paling tinggi pun ibadat itu nomor 2. Rukun kedua, salat. Tapi rukun pertama 2 kalimah syahadat. Sebabnya Ustaz ulang selalu. Sebelum belajar segala-galanya, belajar dulu 2 kalimah syahadat. Sebabnya Ustaz sengaja tulis buku pertama, hakikat 2 kalimah syahadat. Sebab semua ibadat yang 4 itu dan lain-lain, salat, puasa, zakat, haji, tak akan diterima oleh Allah bila ibadat-ibadat itu tidak dilakukan berdasarkan syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syarat pertama, ikhlas lillah. Dia tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Dan syarat kedua, ibadat mesti ikut cara ibadat Rasulullah. Itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Entah berapa ratus kali Ustaz dah ulang. Alhamdulillah yang faham. Yang tak faham terus saja tak faham. Ustaz cukup berbesar hati menghadiri satu jamuan raya oleh satu grup yang Ustaz ajar mereka lebih kurang 20 tahun. Mereka sangat happy Ustaz hadir dan isteri. Komen yang banyak Ustaz terima ketika itu. Alhamdulillah Pak Ustaz, kami rasa beruntung dapat berguru pada Pak Ustaz dengan mengawali pembelajaran dengan akidah sampai selesai akidah 1, 2, 3. Sebabnya kami sangat anti dengan syirik. Karena kami faham rukun syarat la ilaha illallah. Dan kami sangat anti dengan bid'ah, mereka-reka cara baru. Sebab kami Ustaz dedahkan rukun Muhammadur Rasulullah. Lagi-lagi merujuk kepada 2 kalimah syahadat. Begitu juga komen daripada jemaah, Ustaz baca. Selesai ceramah, Ustaz duduk beberapa minit, baca komen para jemaah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua dapat memahami ilmu yang paling utama adalah akidah. Itu sebabnya rukun iman diawali dengan iman pada Allah. Perkara yang paling utama untuk kita ketahui adalah ma'rifatullah. Kita juga telah belajar al-asma'ul husna. Satu demi satu. Awwaluddin ma'rifatullah.
Okey. Minta maaf hadirin dan hadirat kalau perkara yang sama Ustaz selalu ulang-ulang. Kalau ditanya mengapa? Karena terkilan rasanya hati. Sudah sampaikan sekian lama. Tapi masih ada lagi yang belum faham. Mudah-mudahan kepahaman kita sangat bertambah. Itu sebabnya mengapa majlis ini Ustaz namakan Tafaqquh Fiddin. Majlis Tafaqquh Fiddin. Iaitu majlis memahami agama. Tafaqquh maknanya kefahaman agama. Dan agama kita tak boleh faham jika tidak berpaksi kepada ilmu. Ilmu yang paling utama, kalamullah dan kalamur Rasul. Kita teruskan. Semua itu memberi isyarat. Betapa pentingnya surat Al-Fatihah. Dia diletakkan pertama dalam Al-Quran. Dia wajib dibaca dalam ibadat yang paling penting, iaitu ibadat salat. Dia perlu dijemput sendiri oleh Nabi, bukan menunggu datangnya malaikat menyampaikan perintah salat, tapi Nabi jemput sendiri. Dan banyak lagi kelebihan salat. Itu semua memberi isyarat seolah-olah semua kandungan Al-Quran pada garis besarnya tercantum di dalam surat Al-Fatihah. Dengan kata lain, kalau kita membaca surat Al-Fatihah, seolah-olah kita telah membaca seluruh Al-Quran. Seolah-olah. Lebih-lebih lagi kalau kita memahami kandungan utamanya. Selain itu, ibadat yang paling pokok yang disebut sebagai tiang agama, yaitu ibadah salat. Apakah ia salat wajib atau salat sunat? Tidak sah jika di dalamnya tidak dibaca surat Al-Fatihah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca surat Al-Fatihah. Jika demikian kedudukan dan keistimewaan surat Al-Fatihah, jika demikian, maka dapatlah disimpulkan bahawa jika manusia dibagi berdasarkan surah Al-Fatihah ini, maka pasti mengandungi pembahagian yang hakiki, pembahagian yang sebenar-benarnya. Kalaulah seperti itu kehebatan Al-Fatihah. Dalam Al-Fatihah pula Allah bagi manusia kepada 3 golongan. Ini memberi isyarat pembahagian manusia berdasarkan Al-Fatihah. Inilah dia pembahagian yang sebenar-benar pembahagian. Pembahagian yang hakiki. Siapa 3 golongan itu, Pak Ustaz? Senang saja. Pertama, ada namanya golongan Siratal Mustaqim. Yang kedua namanya golongan Al-Maghdubi Alaihim. Yang ketiga namanya golongan Ad-Dallin. Semua kita tahu. Siratal Mustaqim maknanya jalan yang lurus. Manusia yang diberi oleh Allah jalan yang lurus. Lalu Allah Subhanahu wa taala explain jalan yang lurus ini pada ayat berikutnya
siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan yang lurus adalah jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Oh, kalau kita masih kabur lagi, siapa golongan yang telah mendapat nikmat itu? Perjalanan mereka lah. Perjalanan orang-orang yang berada di atas jalan yang lurus. Allah explain lagi pada ayat 69 surat An-Nisa. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Golongan yang telah mendapat nikmat itu, mereka adalah nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada, orang-orang yang mati syahid, as-salihin, orang-orang yang saleh. Ustaz tidak tulis di sini, sebab sebelum ini kita telah jelaskan dengan panjang lebar satu topik yang disebut dengan Siratal Mustaqim. Kita boleh lihat topik itu Ustaz sudah sebut secara tersendiri, Siratal Mustaqim. Coba kita lihat, dia terletak pada wasiat nombor berapa? Siratal Mustaqim. Yes, wasiat yang ke-15. Sila rujuk nanti, bukan sekarang. Muka surat 111 kalau tidak salah. Yes. Siratal Mustaqim adalah wasiat yang ke-15. Lihat muka surat 111. Nah, sekarang tolong fokus. Golongan yang kedua, al-maghdubi alaihim. Golongan yang dimurkai oleh Allah. Siapa golongan ini? Kalau golongan yang pertama tadi, Siratal Mustaqim, ciri-ciri utama mereka, tambah ilmu senantiasa, lalu mereka amalkan apa yang mereka sudah tahu. Itu ciri-ciri utama Siratal Mustaqim. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, kita termasuk ke dalam golongan ini. Sebab kita suka kepada ilmu. Khasnya ilmu-ilmu agama yang berteraskan Al-Quran dan As-Sunnah. Kemudian apa yang kita sudah tahu, kita amalkan. Yes, itu dia ciri-ciri utama Siratal Mustaqim. Nabi utamakan ilmu. Malah dapat ilmu langsung daripada Allah. Melalui malaikat Jibril. Ilmu. Abu Bakar As-Siddiq suka dengan ilmu. Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali
suka kepada ilmu. Dan salihin, orang-orang saleh, suka kepada ilmu. Termasuk Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Lalu mereka amalkan apa yang mereka sudah tahu. Itu ciri-ciri utama. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan Siratal Mustaqim. Golongan kedua, Al-Maghdubi alaihim. Golongan ini ditafsirkan oleh Nabi. Sebab sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, man humul maghdubu alaihim?" Siapakah golongan yang dimurkai Allah, yang kita minta supaya dijauhi? Itu sebabnya diawali dengan ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang-orang yang engkau murkai. Coba dengar jawaban Nabi. Al-maghdubu alaihim humul yahud. Orang yang dimurkai Allah itu adalah Yahudi. Mengapa Yahudi dimurkai? Jawabnya, mereka banyak ilmu, tapi sayangnya mereka tidak mau amalkan ilmu mereka. Mereka orang yang paling tahu tentang Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Tapi karena Allah angkat Rasul terakhir dari kalangan orang Arab, bukan Bani Israel, mereka tolak. Bukankah itu bermakna mereka ada ilmu, tapi mereka tidak amalkan, tidak mau ikuti Nabi Muhammad? Itu sebabnya orang yang ada ilmu, tapi dia tidak amalkan, memang layak dimurkai. Berbeza dengan ad-dallin. Ketika baginda ditanya, "Wa man humud dallun ya Rasulullah?" Siapa pula golongan yang sesat itu yang kita minta agar dijauhi? Jawab Nabi, "Ad-dallun humun nasara." Orang yang sesat itu adalah Nasrani, Kristian. Coba kita lihat. Orang Nasrani, Kristian banyak beramal. Bantu sana, bantu sini. Beza dengan Yahudi. Tapi sayangnya, mereka beramal tanpa ilmu. Terbalik dengan Yahudi. Yahudi ada ilmu tapi tak mau buat. Orang Nasrani banyak berbuat tetapi tidak ada ilmu. Di antara contoh, kata-kata para pendeta, Tuhan itu 3, tapi 1. Tuhan itu 1, tapi 3. Dia adalah kombinasi dari Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Rohul Kudus. Mereka tambah pula, siapa yang mempertikaikannya murtad, keluar dari Kristian. Lalu orang-orang awam Kristian ikut saja apa yang ulama mereka telah katakan. Padahal itu bercanggah dengan kandungan Injil yang sebenar. Ini namanya banyak beramal tapi tidak ada ilmu. Ikut saja. Jadi pak turut saja. Nah, Ustaz tertarik dengan tafsiran mufassirin mutaakhirin, pakar-pakar tafsir modern. Apa kata mereka? Yahudi dan Nasrani dimurkai dan sesat bukan karena Yahudi dan Nasrani, tetapi karena sifatnya.
Maksudnya, Yahudi dimurkai oleh Allah bukan karena Yahudinya, tapi karena sifatnya. Orang Nasrani dikatakan sesat bukan karena Nasraninya, tapi karena sifatnya. Lalu apa kesimpulannya? Yahudi dimurkai bukan karena Yahudi, tapi karena sifat. Nasrani Kristen dikatakan sesat bukan karena Nasrani atau Kristennya, tapi karena sifat. Kesimpulan yang dapat diambil, mana-mana manusia walau mendakwa umat Muhammad tapi memiliki sifat macam sifat Yahudi, ilmu banyak, tak mengamalkan, juga umat Muhammad berkenaan layak mendapat murka Allah sebagaimana murka Allah kepada Yahudi. Yes, itu penerangannya. Demikian juga umat Nabi Muhammad yang banyak beramal, tapi tidak berasaskan ilmu. Allah katakan sesat Nasrani Kristen karena banyak beramal, tidak berasaskan ilmu. Bukan karena Nasraninya, tapi karena sifatnya. Oleh sebab itu, mana-mana umat Muhammad beramal, salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji umrah berkali-kali, zakat dikeluarkan, tapi tak ada knowledge. Mereka juga terdedah dengan kesesatan. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah dari dua golongan yang kedua ini. Dua golongan yang terakhir dari tiga golongan. Sebabnya kata ulama tafsir, nak membezakan tiga golongan itu, tengok saja dua perkara. Dua perkara itu mereka gunakan istilah ilmun nafi'un. Ilmu yang bermanfaat. Dan yang kedua, amalun salihun. Amal saleh. Tambah ilmu terus, setakat mana ilmu yang kita miliki, kita amalkan. Yes. Itu dia ciri-ciri Siratal Mustaqim. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Golongan inilah yang disebut oleh Allah sendiri sebagai pengikut setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sebut pada ayat sebelum akhir surat Al-Baqarah, wa qalu sami'na wa ata'na. Pengikut-pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang-orang beriman selalu berkata, kami dengar dan kami taati. Apa makna kami dengar? Kami tambah knowledge. Kami tambah ilmu yang bermanfaat. Wa ata'na, kami taati. Taati pula maknanya kami buat apa yang suruhan-suruhan yang kami dengar. Kami tinggalkan, jauhi apa yang kami dengar yang dilarang oleh Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cantiknya bila kita faham ini semua. Jelas Allah terangkan dalam Al-Quran. Kita saja yang tak mau faham. Lebih-lebih lagi yang sudah sampai umur 60, 70, tidak ada maaf.
Tidak ada alasan bila umur dah sampai 60, 65, 70 masih lagi tidak mau mencari ilmu. Itu sebabnya dulu Ustaz selalu sebut perkara ini. Keperluan kepada ilmu dan amal. Lebih dituntut kepada siapa? Sweet 17 atau sweet 70? Ilmu agama sangat diperlukan yang diikuti dengan amal oleh anak umur 17 tahun ke atau 70 tahun. Kita tahu semua tahap umur perlu pada ilmu. Cuma yang kita hendak tanya, mana sebenarnya yang lebih perlu? Sweet 17 atau sweet 70? Jawabannya yang betul, sweet 70. 70 tahun. Why? Sebab tak lama lagi mereka akan exam. 70 kan biasanya dekat mati. Betul tak? Setelah mati dikuburkan akan ditanya, Man Rabbuka? Waman Nabiyuka? Wama dinuka? Siapa Tuhan? Siapa Nabimu? Apakah agamamu? Macam mana anda jawab bila tak ada ilmu dan amalan? Sedangkan yang menjawab itu bukan mulut. Coba lihat surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami tutup mulut mereka yang bercakap dengan kami, tangan-tangan mereka yang menjadi saksi kaki-kaki mereka apa yang mereka dulu pernah buat di atas muka bumi. Pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat itu, yang jawab itu semua kita punya iman dan amal. Ilmu dan amal. Bukan mulut. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak bermaksud ingin menakut-nakutkan. Kan? Ini realiti. Itu sebabnya di dalam buku yang kita telah bahas, soalan tepat terhadap, jawaban tepat terhadap soalan kubur, Ustaz ada sebut pada awal-awal kitab lagi. Apabila orang dalam kubur itu dapat jawab semuanya, malaikat akan tanya lagi. Wama ilmuka? Maksudnya, min aina aghasta hadhil ajwibah? Masya Allah, jawabanmu betul semua. Dari mana ya? Kata malaikat bertanya. Ukar wa nakir. Dari mana jawaban itu kamu dapati? Coba dengar apa jawabannya. Sabda Nabi. Orang tersebut menjawab, Qara'tul Qur'an wa saddaqtu. Qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu. Itu jawabannya. Karena dulu di dunia aku baca Quran dan aku beriman dengan Al-Quran dan aku benarkan dengan tindak tandukku. Maknanya dalam di dunia dulu dia dekat dengan Al-Quran. Bukan dekat sekedar peluk dan pegang saja.
Malah bukan hanya sekedar baca, juga bukan sekedar baca dan hanya baca terjemah harfiah, tapi dia juga selain beriman, dia baca, dia faham terjemah harfiah, juga terjemah maknawiyah. Selanjutnya dia amalkan dalam kehidupan sehari-hari, kemudian dia sebar-sebarkan. Ustaz berdoa di pagi yang penuh berkat ini, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Orang yang lulus terhadap semua soalan mukar wa nakir di alam barzakh. Okey, bahagian akhir. Muka surat 278. Ketiga-tiga golongan di atas telah ditafsirkan sendiri oleh Allah dan Rasul-Nya. Tadi kita dah sebut. Siratal mustaqim, melalui tafsiran ayat dengan ayat. Macam Ustaz sebutkan tadi. Sedangkan al-maghdubi alaihim dan ad-dallin pula ditafsirkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui hadisnya. Dan dua jenis tafsiran inilah yang digolongkan sebagai tafsiran yang paling tinggi, yang paling tepat dan paling jitu. Ustaz pernah sebut, tafsir Quran ada beberapa peringkat. Peringkat tafsir yang paling tinggi bila ayat Quran, tafsir Quran. Contoh Siratal Mustaqim. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad kepadanya Quran diturunkan. Dan tafsiran Nabi Muhammad adalah di bawah bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya Ustaz sebut pada penghujung buku ini ayat 44 dari surat An-Nahl, apa kata Allah? Wa anzalna ilaika dzikr litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Kami telah turunkan kepada engkau ya Muhammad Al-Quran ini supaya kamu explain, supaya kamu perjelaskan kepada umat manusia isi kandungan Quran. Ketika Nabi ditanya siapa al-maghdubi alaihim, yang kita minta supaya dijauhi, demikian juga ad-dallin, Nabi jawab, yang dimurkai itu Yahudi, yang sesat itu Nasrani. Dengan penjelasan tadi. Betapa tidak kalamullah Al-Quran ditafsirkan sendiri oleh Allah. Dan bagi kita yang berpahaman Ahli Sunnah wal Jamaah bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling pakar dalam menafsirkan Al-Quran. Sebab kepadanya Al-Quran diturunkan, Allah menegaskan perkara ini dalam firman-Nya. Tadi kita dah jelaskan. Wa anzalna ilaika dzikr. Kami telah turunkan pada engkau hai Muhammad Al-Quran litubayyina linnas. Coba Allah gunakan litubayyina, bukan lituballigha. Tuballigha tabligh, menyampaikan. Tapi Allah gunakan dalam surat ini An-Nahl 44 litubayyina, tabyin. Tabyin lain dengan tabligh. Tabligh sekedar menyampaikan. Tubayyin, kalau kita lihat dalam terjemahan English, to explain clearly. Allah sebut aqimus salat. Dirikanlah salat. Siapa yang menjelaskan kepada kita cara salat yang betul? Bermula dengan takbir, letak tangan, rukuk, sujud, i'tidal. Semuanya Nabi Muhammad. Itu maksud explain, tabyin, to explain clearly. Allah hanya sebut dalam Quran wa atuz zakat. Siapa yang menetapkan berapa peratus yang perlu kita keluarkan? Allah hanya menyebut wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Siapa yang menjelaskan miqat untuk orang Malaysia, Indonesia,
dari mana? Miqat orang Mesir dari mana? Miqat orang dari Irak dari mana? Berapa kali putaran ketika tawaf? Berapa hari bulan kita wajib wukuf di Arafah ketika haji? Berapa biji batu lontaran jumrah dan batu sebesar apa? Semua penjelasan itu datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira untuk sesi pertama ini cukuplah. Jangan lupa share kepada anak beranak, grup family, grup sama-sama sekolah. Kalau kita betul-betul ikhlas dan sayang pada mereka dengan pengertian sayang yang hakiki. Itu sebabnya atas sebab sayangnya Ustaz kepada semua jamaah, Ustaz sebut perkara ini. Mudah-mudahan kita sama-sama layak mendapat redha Allah dan sama-sama berhimpun dalam syurga Allah di akhirat nanti. Okey, sekarang kita masuk sesi berikutnya, iaitu menjawab beberapa soalan secara ringkas. Pak Ustaz, ini soalan hari ini 27 Mei. Pertama, ada 3 soalan saja. Darah istihadah, iaitu darah penyakit. Jika seseorang itu musafir dan melakukan salat jamak, perlu tak dia beruduk sampai 2 kali? Ustaz jelaskan. Darah wanita ada bermacam-macam. Ada namanya haid, darah bulanan. Ada yang namanya nifas, darah sempena melahirkan anak. Ada lagi yang namanya istihadah. Dia bukan haid, dia juga bukan nifas, tapi selalu diartikan dengan darah penyakit. Orang yang haid dan nifas tidak boleh salat. Tapi orang yang istihadah, darah penyakit, mereka wajib wudu, mereka wajib salat. Macam mana jika kita musafir, Pak Ustaz? Kita dibolehkan untuk jamak. Jamak maknanya kan 2 salat yang kita gabungkan. Setelah zuhur, asar. Setelah maghrib, isya. Para ulama berbeza pendapat. Setiap salat mesti beruduk. Tapi pendapat yang kedua lebih kuat, iaitu kedua-dua salat tersebut boleh dilakukan dengan wuduk. Dengan satu wuduk. Selesai zuhur, apalagi buat qasar 2 rakaat, sambung 2 rakaat lagi untuk melakukan salat asar. Pilihlah pendapat mana yang kita rasa yakin. Yang kedua, masih lagi tentang istihadah. Kalau kita pergi umrah atau haji, kita beribadat dalam Masjidil Haram.
Kadang-kadang kita tidak balik ke rumah. Bila kita keluar rumah untuk beruduk lagi, sebenarnya dalam masjid pun ada tempat uduk. Dekat saja. Cuma pertanyaannya, bila kami keluar untuk beruduk, kami tidak dapat tempat lagi untuk masuk ke dalam masjid. Nah, untuk bab 2 salat, setelah asar, lalu kita akan salat maghrib dengan uduk yang sama. Bagi orang yang istihadah, bagus mereka beruduk. Bagus mereka beruduk. Pandangan tadi itu bila jamak ya. Jadi 2 salat itu macam 1 salat. Karena berdekatan. Beza antara zuhur dengan asar. Beza asar dengan maghrib. Beza maghrib dengan isya. Apalagi dengan subuh. Kalau hanya sekedar bimbang tidak dapat tempat dalam masjid, ambil uduk balik, tak dapat masuk salat di luar masjid. Selagi saf itu bersambung, kita tetap akan mendapat fadilat salat berjamaah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, andai kata fadilat salat di Masjid Nabawi 1 kali salat sama dengan 1000, ganjaran tersebut tetap akan diperolehi oleh orang yang berjamaah di Masjid Nabawi, walaupun safnya sampai di Sana'a. Tahu Sana'a? Sana'a itu ibu kota Yaman Utara. Yang dari Madinah ribuan batu. Nabi gunakan isyarat. Dia tetap mendapat kelebihan salat berjamaah di Masjid Nabawi walaupun safnya itu sampai di Sana'a. Tak usah bimbang. Untuk soalan yang kedua tadi, keluar ambil uduk balik. Bila awak istihadah, perlu buat salat setiap salat dengan uduk yang berasingan. Walaupun tidak dapat masuk masjid, berjamaahlah di luar masjid. InsyaAllah anda akan mendapat. Yang penting salatnya sah. Wallahu a'lam. Soalan yang kedua. Jika anak saya duduk di asrama, di Kelantan sebagai contoh, saya pula sebagai ayahnya dan istri sebagai ibunya tinggal di negeri lain, Perak umpamanya, di Ipoh umpamanya. Jika mereka cuti, anak yang tinggal di asrama cuti, boleh tak mereka buat jamak qasar selama cuti seminggu, 2 minggu? Ustaz berpendapat boleh. Pendapat yang mengatakan terbatas kepada 3 hari. Memang ada pendapat itu. Tapi bukan hanya itu. Sila baca buku Ustaz yang Ustaz namakan dengan Salat Musafir. Kata Imam Ibnul Qayyim, sungguh banyak pendapat-pendapat yang berkaitan dengan salat jamak dan qasar.
Nabi pernah melakukan 15 hari ketika penaklukan kota Mekah, Fathu Makkah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat pernah melakukan sampai 18 hari ketika dalam peperangan Tabuk. Nabi Muhammad adalah ikutan kita. Dalilnya ada. Sebabnya sahabat bila mereka pergi berdagang sebulan ke 2 bulan, selama itu mereka jamak qasar. Sebabnya kalau belajar, jangan belajar satu mazhab saja. Dengar jugalah pandangan imam-imam yang lain yang ada kemungkinan dalil mereka lebih kuat. Ustaz kebetulan di antara pembelajaran Ustaz, khasnya dalam bab master perbandingan ilmu fiqh, kita belajar semua satu-satu perkara, mazhab ini dalilnya, mazhab ini dalilnya, mazhab ini dalilnya. Dan kita telah diajar oleh guru. Bermazhab boleh, tapi jangan ta'assub mazhab. Yang paling utama ikuti mana dalil yang lebih kuat, walaupun itu bukan dari mazhab kita. Ustaz tahu setengah orang tak suka dengar ini. Tapi ini pendirian Ustaz. Apalagi bila kita bawa dengan ayat 53 surat Az-Zumar. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu mereka ikut mana yang paling baik. Merekalah orang yang mendapat hidayah. Dan merekalah orang yang berfikiran waras. Dengar. Tapi untuk ikut bukan semua yang kita dengar. Ikutlah mana yang terbaik dan makna mana yang terbaik, mana yang paling kuat hujah dan dalilnya. Begitu kita bila belajar agama. Agama itu adalah ilmu. Sebab itu perhatikanlah dari mana agama itu kamu ambil. Hanya saja Ustaz setuju dengan pandangan Syekh Utsaimin, salah seorang ulama besar Arab Saudi rahimahullah. Kata beliau, kalau musafir ini jamak dia dua yang berbeza. Jamak menggabungkan. Qasar bila musafir. Kalau anak tadi musafir ke rumah orang tuanya untuk beberapa hari, utamakan qasar. Kebolehan qasar memendekkan yang 4 jadi 2, hanya sempena safar, traveling. Tapi jamak tidak. Penyebab seseorang boleh jamak, boleh karena safar, boleh karena hujan, boleh karena takut, boleh karena hajat. Nabi pernah menjamakkan salat zuhur dan asar di Madinah 4 dan 4. Bukan karena musafir, bukan karena takut, bukan karena hujan. Abdullah ibnu Abbas ketika ditanya mengapa Nabi buat jamak, juga Maghrib dan Isya 3 dan 4. Jawab Abdullah ibnu Abbas, karena Nabi tidak mau menyusahkan umatnya. Kesimpulannya, seseorang boleh jamak disebabkan karena hajat atau keperluan. Tentu saja keadaan itu hanya sekali-sekala. Oleh sebab itu, kata Syekh Utsaimin, andai kata anak dah sampai ke rumah ibu bapa, tidak ada apa-apa kesibukan, better qasar saja. Waktu zuhur buat 2 rakaat,
waktu asar buat 2 rakaat, bukan dijamakkan. Kalau perlu anak kita yang sudah besar jadi imam, dia buat qasar zuhur, ibu di belakang atau ayah di belakang, setelah anak salam, lalu kita tambah lagi 2 rakaat. Menjadikan orang musafir sebagai imam adalah lebih baik daripada orang tempatan. Sila baca keterangan itu semua dengan panjang lebar dalam buku Ustaz Pedoman Salat Musafir. Yang ketiga, yang terakhir. Pak Ustaz, saya punya rumah. Lalu saya sewakan kepada seseorang. Lalu dalam rumah itu dia pelihara anjing. Anjing yang kecil-kecil itu. Kemusykilan saya, Pak Ustaz, apa hukum? Saya makan hasil sewa. Saya makan duit sewa rumah saya tersebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam bab anjing ini, Nabi ada sebut, rumah tidak akan dimasuki oleh malaikat jika di dalamnya ada patung dan anjing. Para jamaah sekalian, kalau di rumah ada patung, makhluk hidup, burung ke, gajah ke, katak ke, harimau ke, monyet ke, ayam ke, tolong musnahkan. Sebab patung dapat menghalang malaikat masuk ke dalam rumah. Yang kedua, anjing. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menunggu dalam rumahnya. Akan kedatangan malaikat Jibril. Tunggu, malaikat Jibril tak datang juga. Tak lama kemudian Nabi perasan ada anak anjing yang keluar dari rumahnya. Anak anjing. Begitu keluar anak anjing, Jibril masuk. Nabi tanya, mengapa lambat? Adanya anjing di dalam rumahmu itu menghalang untuk aku masuk. Aku tak mau masuk rumah yang di dalamnya ada anjing. Okey, ini sekedar maklumat dulu. Memiliki anjing dibolehkan, apalagi untuk memburu. Ada diceritakan dalam Al-Quran. Juga boleh kalau kawasan perumahan kita tidak aman. Tapi pastikan anjing itu di luar rumah, bukan dalam. Yang tak boleh itu dalam rumah. Jadi anjing yang terlatih diletakkan di luar rumah, sehingga ditulis awas ada anjing. Bila kawasan itu tidak begitu aman, tak mengapa. Bagaimana pekebun juga boleh memiliki anjing untuk mengejar binatang-binatang yang suka makan buah-buahan, tak salah. Okey, berbalik kepada pertanyaan. Kalau Anda orang yang mau rumah dimasuki oleh malaikat, lalu rumah tersebut insya-Allah diberkati, sewalah kalau boleh kepada orang yang beragama Islam, yang salat. Tapi bila disewa pada orang kafir juga tak salah.
Cuma ada kemungkinan dalam rumah tersebut akan ada tokong, tempat mereka sembahyang. Mereka pelihara anjing. Sebab bagi mereka perkara itu tidak dilarang. Nah, menjawab pertanyaan, duit hasil sewa rumah tersebut, walaupun penyewanya pelihara anjing, tetap sah. Cuma disayangkan karena ada anjing dalam rumah, rumah kita tidak diberkati oleh Allah. Itu saja. Tapi bila ditanya tentang duitnya halal tak, jawabnya halal. Wallahu a'lam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Hanya saja Ustaz ingin buat pengumuman. 2 pengumuman. Pengumuman pertama, sepatutnya petang ini ada kelas akidah. Ustaz ingin maklumkan kelas akidah petang ini jam 5.30 ditangguhkan atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan. InsyaAllah kita tangguh ke minggu yang akan datang. Jadi petang ini tak ada kelas jam 5.30. Yang kedua, Ustaz diamanahkan oleh Gasma untuk mengundang bapa-bapa dan ibu-ibu ke acara Idul Fitri yang bertemakan tautan mahabbah, meraih berkah. Ini Gasma yang buat. Hadirin dan hadirat, Ustaz sebut di dalam bedah 8 kitab setiap minggu bahawa Ustaz ini pengerusi Majlis Syura Gasma. Jadi Ustaz kaitkan aktiviti memberi penjelasan agama ini adalah di antara program Gasma. Alhamdulillah, syukur mendapat sambutan dari bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian. Nah, esok hari Sabtu, 28 hari bulan, kita buat rumah terbuka. Ustaz ingin undang, walaupun Ustaz ada undang secara individu, tapi sangat terbatas. Siapa-siapa yang berada di Kuala Lumpur ke atau di Selangor yang agak dekat, sila. Cuma kami buat bersamaan dengan sekolah kiblat, yaitu di kawasan Jenjang atau Sepang. Nanti insya-Allah Ustaz akan share di dalam grup dia punya location. Alamatnya yaitu acara tersebut antara jam 3 hingga jam 7 petang. Ustaz pelawar. Ustaz diamanahkan oleh Gasma untuk mempelawa, untuk mengajak jemaah, silakan datang. Mudah-mudahan makanannya cukup. Tapi kalau tak cukup pun mohon maaf, sebab yang menjadi isyarat utama kita adalah jalinan mahabbah. Apalagi kita sudah lama tidak bersua, sempena PKP. InsyaAllah di sana kita dapat bersua muka. Jamaah sebenarnya tiap hari boleh tengok Ustaz. Cuma Ustaz terkilang tak dapat tengok dan jumpa jemaah. Untuk itu silakan. Kalau ada masa, Ustaz tahu semua orang akan sibuk. Lebih-lebih lagi pada hujung minggu, hari Sabtu. Tak mengapa. Tapi Ustaz ingin
menyampaikan amanah dari Gasma untuk mengundang. Ustaz akan share locationnya insya-Allah dalam grup. Okey, itu dua pengumuman. Yang pertama, kelas petang ini ditangguhkan, tak ada kelas. Yang kedua, Ustaz undang jemaah-jemaah yang Ustaz hormati untuk datang ke dalam majlis esok. Kita akhiri dengan doa, Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, curahkanlah sifat kesabaran ke atas kami. Tetapkanlah pendirian kami di atas kebenaran. Dan bantulah kami untuk mengalahkan orang-orang kafir. Ya Allah, ya Tuhan kami, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran tersebut. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami kebatilan atau kesesatan tentang kebatilan dan kesesatannya dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkan diri daripada kebatilan dan kesesatan tersebut. Ya Allah, topik yang kami pelajari hari ini sungguh penting dan bermanfaat, yaitu insan dan surat Al-Fatihah. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk menjadi insan jenis pertama, yaitu golongan yang mendapat jalan yang lurus, yaitu golongan yang telah Engkau beri nikmat, yaitu para nabi, para siddiqin, syuhada dan salihin. Berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk mengikuti keempat-empat golongan tersebut. Pertama, Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan orang-orang saleh lainnya. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.